Te quiero enseñar una automovilización si sufres de bruxismo. Para esta movilización vas a introducir el pulgar dentro de tu boca y los dos dedos por fuera, el índice y el medio por fuera. Una vez el dedo esté adentro, con el pulgar vas a hacer círculos dentro de tu boca, movilizando el tejido, y vas a traccionar suavemente. Movilizas y traccionas. Realízate estas movilizaciones en tus dos mejillas y si puedes también en el labio superior y en el labio inferior. Te vas a dar cuenta de los resultados, tus mejillas van a descansar mucho. Este contenido es muy valioso, así que ve y guárdalo de una vez para que te quede en tus archivos y compártelo para que otras personas también se beneficien de él.